Бастайық. Алғашқы оқыған мектебімен салыстырғанда жаңа мектебі өте үлкен және әдемі болып көрінген еді. Я вот когда первый раз пришел в школу, я увидел, как старшеклассники спокойно смешивают 3 языка. Я подумал, я никогда такого не достигну. Но практика показала обратное. Я пришел в школу в 5 классе. И мое первое впечатление это то, насколько была большая школа по сравнению с той, в которой я учился до этого. Я по идее не хотел учиться в этой школе, поэтому я думал, что это школа для каких-то пацанов. Но в 9 классе я встретил очень важных для меня людей, после чего я изменил свое мнение. И сейчас я люблю эту школу. Это было в 2010 году, когда я был еще очень маленьким, и когда впервые пришел в школу, удивился простору, потому что я раньше такого не видел. Первое мое впечатление о школе складывалось благодаря атриуму, который напоминал своего рода юрту под одним шанраком, что демонстрировало высокий уровень содружества в нашем маленьком сообществе. Я до сих пор поражаюсь тому, как наша школа демонстрирует свое единство. Мектепке ең бірінші келуімде оның үлкен көлемімен мені таң қалдырды. Сол үшін осы мектепте оқығанға желанием көбейді. Мне показалось, что я вообще попал не туда, куда хотел. Я не хотел на самом деле в НИШ поступать, честно говоря. Меня родители заставили. И потом через месяца 3, наверное, когда я адаптировался, я понял, что на самом деле школа классная. Мектепке алғаш келгенде барлығы жаңа, үйреншікті емес болып көрінген. Алайда уақыт өте келе ұстаздар мен сыныптастарымның арқасында барлығына үйреніп, сол атмосфераға сіңіп кеттім деп айта аламын. В школе больше всего я люблю диванчики, потому что это то место, где ты можешь расслабиться, посидеть со своими друзьями, поговорить о всяких вещах. Иногда можно и про уроки поговорить. Его спортзал. Там можно не только хорошо расслабиться после тяжелых уроков, но и также развиваться в спортивной отрасли. Я люблю перемены, потому что там никогда не скучно. Шахматы, которые стоят у нас. Самое ценное в нашей школе – это атмосфера. Думаю, я больше всего люблю в нашей школе дух знания и соперничества, который культивируется годами. Это традиция, которая позволяет всем нам развиваться и найти свой вектор жизненной стези. Мектепте ең жақсы көретін нәрсе ол тамақ. Мұғалімдермен тіл табысқан өте жақсы деп ойлаймын. Негізі біздің коммуникативті качестволарға солардың бәріне жақсы әсерін тигізеді. Мұғалімдермен сөйлескен, мұғалімдермен хабарласқан, соның барлығы маған ұнайды. Негізі ең сүйікті деп бөліп жару қиынға соғады деп ойлаймын, себебі мектептегі әр өткен күн, әр сәт өте қызықты өтеді. Оның барлығы мектептегі шараларға байланысты деп ойлаймын. Олардың ең қызықтысы мен үшін ол флешмобтар. Біз сыныптастарымызбен барлығымыз холда жиналып, билеп, көңіл көтеруіміз өте қызықты. Я хотел бы пожелать школе больше талантливых учеников, успешных учителей, а также всеобщего развития. Пусть будет больше перспективных учеников. Чтобы она выиграла побольше олимпиад. Мектепке бір тілейтінім ол көркейе берсін. Бірақ та осы келесі оқитын оқушылардың сабағы оңайырақ болсын. Я желаю, чтобы она дальше расцветала. Я думаю, что Усть-Каменогорск, именно НИШ ХБН Усть-Каменогорск может спокойно соревноваться в будущем с НИШ ХБН Алматы, НИШ ФМН Алматы, ФМН Астана, IB Астана. Я думаю, что качество наших учеников, оно позволяет достигнуть этого. Желаю через 60 лет или 50 раскопать эту капсулу. Мектепке мен болашақта тек өсіп өркендеуді тілеймін. Менің ойымша, біздің мектептің оған барлық мүмкіндіктері, жағдайлар жасалған. Себебі біздің мектептің оқушыларының білім деңгейі, сапасы барлығы өте жоғары деп санаймын. Желаю, чтобы каждый ученик нашей школы добивался высоких успехов. Я могу с уверенностью сказать, что мое детство в Назарбаев интеллектуальной школе прошло очень
весело. И начиная с начальных классов я пережил очень много счастливых и интересных моментов. Самое счастливое воспоминание, когда мы... Раньше у нас были спортивные мероприятия, на которые ходила вся школа. Сейчас такого, конечно, меньше, но тогда прям атмосфера лучше была. Мое самое лучшее воспоминание в этой школе — это получение аттестата. Самое счастливое воспоминание было в 8 классе, потому что тогда еще мы были беззаботными детьми и не было никакого экзамена. Я пришел в школу после карантина, чтобы взять книги, и я был поражен тем, как я соскучился, и теплоту, которую меня одаривали мебель, каждая вещь, частичка нашей школы, и в конце концов учителя. И на самом деле я хотел бы уже вернуться в нашу школу, и чтобы 12 класс прошел в рамках школьных стен. 7 сыныпты қайтадан өз басымнан өткізгім келеді, себебі ол кезде мәск жоқ, ештеңкеге көңіл бөлмейсің, сабағыңды ғана оқып, тыныш жүре бересің болды. 10 класста туған елге тағзым жобасымен Алматыға барған сәтіміз ең қызықты болды деп ойлаймын, және мен сол күнді қайтадан, сол кездерді қайтадан кешкім келеді. 7 сыныпта болған баскетболдан жарыс, себебі сол кезде біздің сынып финалға шыққанда ең қызықты ойын болған. Фруктовые салаты. Моя любимая еда — все что угодно, кроме кисели. Ем все, что мне дают, но в частности мне нравится котлета с пюрешкой. Пюрешка с котлеткой. Только один раз в школе нам давали бешбармак, это самый прекрасный момент моей жизни. Лапша. Один раз у нас за всю жизнь была отбивная, и, наверное, поэтому она считается моей любимой. Больше я ее никогда не ел. Ең жақсы көретін тамақ ол борщ. Рис с курицей. Все моменты, когда я веселился с друзьями, дискотека, Новый год, все такое. Я бы пережил 7 класс, когда ты заново знакомишься с новыми людьми, узнаешь многое о школе, о предметах. Это самое интересное время. На самом деле я хотел бы еще раз вернуться в общежитие, когда я жил в 9 классе. Это было самое сочное время, наверное, когда я совмещал учебу, развлечения и молодость своего рода. Наверное, я бы хотел пережить 9 класс. В 9 классе все было так легко, не было особо экзаменов. Вроде бы мы уже третий год в школе, и все тебя знают. Я думаю, это книга по подготовке к экзамену SAT. Я взял книгу SAT Эрики Мельцер. В библиотеке я брал «Чистодей». Книга по китайскому. Думаю, она моя самая любимая. Книга на креативность. Біздің кітапханадан кітаптардың саны өте көп, және солардың ішінен ең қызықты оқығаным «Цветы для Элджернона» деген кітап есімде қалды. Я думаю, что когда я получал книгу по подготовке к экзамену SAT, это была лучшая книга, так как я подумал, если я хорошо сдам этот экзамен, передо мной уже не будет столько... Это будет последняя ступень, и я уже стану успешным выпускником Назарбаев интеллектуальной школы. Если успеешь. Когда как, зависит от того, насколько ты удачливый.